Homai rā te piki pakipaki. Kei te hoki atu ki Rotorua te kapa haka o Te Koutu! Koinei te whakatau a ngā kaiwhakawā. Ko te kapa haka o Te Koutu te toa whakaihu waka o te tāwharau o ngā waka. Tē taea te kōrero o Kereru Pai i taku kura i te kapa Raua. E tai e, takahia atu rā koe te ara whānui e. Ka kaweatia ia tairinga i roto i ngā mahi katoa, ko ia te kaupapa matua tēnei tau o ngā tau e haere ake nei, nā reira, he mihi tēnei ki a, ki te whānau o Tairinga, ki tō mātou kura, e, e nui te aroha, nui rawa. Ko te waiata ā-ringa te tino pekanga o tā mātou kapa, i te mea tuatahi ko te kaupapa, arā ko tā mātou tuahine a Tairinga, kua riro ki tua o Paerau. E timu nei koe ki hea, ki tawhiti pāmama. Ki te hunanga o te tangata, hokinga kore ki muri, he aha ia tenei hanga e tai. Me pono te kōrero, ko te whāinga nui he kawe i tō mātou tuahine ki roto o Tauranga Moana, ki te taha o tō mātou taha. Hei kaihaka i to matou taha. Nā reira, e mihi ana ki tō mātou tuahine a Tairinga. Ko ia te kaupapa nui, te kaupapa matua o tō mātou haerenga, tō mātou mahi katoa. Mō te waiata ā-ringa, ko taku kuia tērā kei te kōtihi o whakaaro. Engari, kaua hoki mō te waiata ā-ringa noa iho, engari mō te hōtaka katoa. I kawe ahau i a ia ki tōku taha, ki runga i te atamira. Nā ēnei mahi kua hiki te taumaha i tō mātou kapa katoa. Kua ea ngā mahi, haere te mea ka warewaretia e tō mātou tuahine engari kua hikina, kua, kua mutu te tangi, kua mutu ngā mahi roimata. Ka mutu ngā awhi me ngā roimata, kotahi te mahi mā te koutu, he whakahoki i te whakaahua o Tai Iringa me te taonga toa whakaihu waka ki Rotorua. Nō reira whāia Hēni, Matua Whau, ngā purapura tuawhiti o te Koutu, Taipaearangi, kōrua ko Puhikura, nei rā tō whānau e whakamauru i a koutou, he tai, koe kua whetūrangihia, haere koe ki te taumata-o-rangi, i tō nauma piri ai. Ko te reo.